Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, forsa Timor-Leste presiza lori Timor nia naran ba mundu, liuhusi kooperasaun ho forsa nasaun seluk. Iha sesta semana ne'e, forsa husi Nova Zelándia hasoru malu ho Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, iha Kuartél Jenerál Fatuhada. Vizita kortezia forsa Nova Zelándia nian ne'e ho objetivu atu estabelese kooperasaun direta ida entre forsa Timor-Leste ho Nova Zelándia iha futuru. Ohin ami diskute kona-ba, sira hanesan mai be halo vizita de kortezia de'it. Ne'ebé ami hanesan komenta de'it kona-ba kooperasaun ne'ebé ita hala'o tiha ona, i modelu saida mak ita uza ba oin ne'e de'it, mas la'ós diskusaun, halo desizaun ruma ona. Proposta jenerál, saida, Ezérsitu Austrália nian, Tenente Jenerál ne'e, sira hakarak ne'e ita atu halo, estabelese tan be kooperasaun entre sira rua ne'e, kooperasaun direta entre forsa terrestre, ita-nia komponente terrestre Baucau ho sira-nia ezérsitu Nova Zelándia ho saida sira-nia. Ha'u dehan tudu é posivel. Bele, to'o loron ne'ebé kuandu tau ba iha be enkontru bilaterál, mak bele diskute para depois halo programa no ajenda oinsá para ita implementa. Ko'alia be rekursu finanseiru saida mak Austrália fó ba ita ona durante 24 anos ne'e, saida mak fó ona, Nova Zelándia fó ona ne'e, parese boot liu ba apoiu hotu-hotu ne'ebé sira fó ne'e, ha'u la deskreve ida-ne'e. Iha sorumutu ne'e, Tenente Jenerál Falur Rate Laek mós espera katak ho kooperasaun entre nasaun rua ne'e bele lori imajen Timor-Leste nian ba mundu, hodi kontribui ba pás. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.